Beint í næsta? Beint í næsta, Helgi þurfti að laupa út og setja í stöðumæli. Þannig að ég er bara heima hjá Helga á meðan. Já, já. Ekkert mál. Ok. Það byrjaðis. Erum verið að stilla, það ekki... Já. Sýnum stillingu. Sýnum stillingu í beinni útsendingu. Það skemmtilegt sjónvarsefni. Ok. Eruð þið stilti, stráka mínir? Já, já. Ok. 1, 2, 3. Fæðir afa minns er 160 ára. Hittan fyrir viku drukkum, búrt við spilu terrót. Ég stengeitir, hann vok. Og miðl segir að það sé ágæti samband. Ég horfa á árun og sveipaði, dulúlegum blæ. Og þú ert falleg með þriðja jönu sé. Þessi námskeið hafa gert mér svo gott. Og loksins er ég stjörnu fróður spámaður með þig dæmum. Og Nostradamus var ekkert merkilegur ég. Og ég get ráðið framtíðina alveg eins og hann. Og komandi tíðum verða hörðum bærileg. Fréttið á spjalli minn, löngun látið mann. Allt í einu sé ég. Þetta hafðist svona vel hjá okkur.